Abo yapharkha. Je karone alliance wngya. BJP rok amontron khai kok salaina hinwi. Not for seat sharing. Chini core demand no twi kok salaina thangkha. Chwng khorok bwrwi present tongo. Bubagra kok sao, jotono kok salaio. Chini kaisa no kok. Chwngno written form o kunu assurance riya hwnkhe chwng thangmaya. Borok swngkha nongni tamo core demand, clear cut Greater Tipraland ba Tipraland. Hwnkhe morok BJP rok abono rwnani ba abono gosimaya hwnkhe chwngbo clear no sakha. Tai norok bai kunu kok sanani dorkar se kwrwi. Aswk se kok bai. Borok bai ono kunu bere bere kha, omo hai na di. Ono kunu bere kha. Sir, ang just swngkha, IPFT bai tamo salaikha norok? IPFT bai kok salaimani tabuk process choli tongo. Borok Guwahati o samani Agartala o phaiwi bongni teisa members bai kok salaiwi final decision nanai. Clear kok wngkha, chini mothani chairman ni kok, IPFT norok nongni organization no dissolve khai Tipra Motha o phaidi. Tabukbo kok samani choyakho, hwnkhe borok Agartala o kok salai chwngno sahona kok. Hwnkhe Bubagra khana soni phaikhaino joto Bubagra ni thanino clear ma. Kaisa media, national media o kaisa sama tongo, Prem Kumar Reang bo saka, Bubagra bo saka, je borok thansa wngwi thangmani baksa khe saka. Abono twi norok naija naikha ba last decision rok nana. Abo just initial stage o je salaimani, abono yagulo press conference kaisa khlaijak kha, je process is on, process chengjak kha. Hwnkhe tabuk final process oro se wngnai Agartala. Hwnkhe borok salai yakoi thayung sama haino, chini honorable chairman sama haino, salai akoi borok oro convey khlai. Aboni saka to chwng tai sai manya. Tabuk jora twi, osuk jora twi. Tabuk borok tamo siddhanto na bongni bong sakao. Bong sakao. Norok je thai press release o saka je kebo bai alliance ya. Obo officially da note kari kha na tini ni pore bo kebo alliance wngnani norok proposal khe norok wngnai khore. Obo officially nwng o kok bar bar swngwi tongo. Written form kebo assurance na jodi rithai kha. Jodi Greater Tipraland wngnai hwnkhe ba, chini naimani to Greater Tipraland se. Chwng politics khaimani power ni politics ya. Chini total tabuk Tiprasa rok thansa wngwi khanangwi yoknani bagwi chwng sanmani Greater Tipraland, Greater Tipraland rwna hwnkha khe tamungwi chwng understanding thangmaya wngna ba. Abono ang o je obo ni kok sama hwnkhe press release kok sama khe nomination 30 tarik jora. Nor kunu bound to tong je Greater Tipraland borok rwna hinwi saka. Abo ulo bo saiman ble. Aphuru phano bo sinai de. Ulo election ni pore phano ba. Nwng taile press release kaham khe muya kho da. Press release sai rikha ble. Je chwng Greater Tipraland jodi kwrwi hwnkhe under no circumstances ke bai alliance wngkha no aphai tong kok. Chwng press release kok se. Buko, buko yang press release. Oro swijak kha.